Rumah abang lu di mana? Gue juga kader ini, gimana ya? Oh, ini udah ada taman begini, Mil. Iya, kita mampir yuk. Ayo. Yang berat apa ya? Yuk, kita mampir dulu. Yuk. Udah banyak perubahan ya, Mel ya? Dan lu udah lama di luar negeri apa? Nah gitu Om, kalau jalan-jalan tuh bawa bini, jangan kayak anak muda lu jalan sendirian, bujuk. Siapa yang bawa, ngintilin bae dari rumah dari tadi. Lu kalau orang ngomong jawab apa? Gua udah tadi ngomong lu kagak jawab-jawab. Bini gua ngintilin dari rumah dari tadi. Oh. Rumah kalau diajak ngomongnya susah ah. Siapa? Loh. Susah banget nyambung. Ya makanya harus begitu, emang harus ajak bini. Iya. Iya. Iya dah. Nggak nanyain kopi hari ini? Syukur ya kagak denger. Nggak ada tukang kopi sini ya? Iya, baru gua diomongin. Bener-bener ah. Tuh, nggak tukang kopi? Kopi ada di sono no. Ntar, belum maghrib, nggak boleh ngopi dulu. Itu bocah pada main sepeda itu ya. Kagak ada tukang kopi. Kopi belah sono. No, kopi belah sono no. Mana sih, Om? Oh, no. Oh, deket pohon rambutan no. Ayo, kita duduk situ dulu yuk. Ayo. Ada cewek cakep. Lu kalau cewek mah ngeliat ya. Sama dua biji pasar ngatu. Kuping mah kagak mau denger, tapi mata mah jeli banget, heran nih orang. Jadi banyak perubahan gini ya, jadi cakep. Iya. Ini gue tahu apa pulang ke rumah abang gue ya? Di mana rumah abang gue ya? Ini udah, Ntar gua anterin udah dah. Banyak perubahan begini ya? Cari-cari. Kali aja kalau kita cari mah ketemu. Dua biji cakep pisan. Ngabe no. Ngomongin apaan? Lu kalau orang ngomong jangan lu bercanda bae sama bini apa? No, dia no, pokoknya gua. Cewek mulu lo. Ngajakin bercanda bini lu ya? Iya. Orang ngajakin cewek lo ya? Kurang ajar banget ya. Dasar budak. Kayaknya gua kenal, Yor. Nah, di mana, Bang? Ah, tar dulu dah. Ini temen gua dari waktu kecil ini, adanya si Jono kayaknya dah. Iya, ini mah kagak salah lagi. Lu ngomong apa? Orang ada cewek lewat. Gua nggak ngomong sama dia, bukannya sama lu. Ah, lu mah. Ntar gua ceritain. Bener ini mah adanya si Jono yang udah berapa tahun ya nggak pulang-pulang ini. Oh, yang katanya kerja dia. Iya. Iya dia pisan ini. Woi. Gua kan di sini bertiga, ngapa lo ngomong berdua? Gua diajak-ajak lah. Tapi ngomong malu bun, capek. Oh no. Cewek. Adeknya Bos Jono. Bos Jono, adeknya. Ya. Bohai, bohai. Adeknya. Kalau cewek aja boy. Iya mah harus digituin, baru ngerti. Iya. Bung, kita kenalan ya. Lu mau kenalan? Yaudah gua anterin yuk. Yuk, gua Lah gua anterin. bagaimana, Bang? Iya, sama lu yuk. Kan kita mah kenal. Lu mau kemana? Orang baru ngomong. Tadi kan lu mintanya ngajakin kenalan, ayo kan gua kenalin. Lu pengen kenalan kan? Iya yuk, On. Mel, gue nelpon abang gue dulu ya, Mel ya. Ya, coba deh situ tanya. Halo. Ya, lu jemput gue sekarang. Ya udah gue tunggu di taman ya. Jangan lama. Lu yang namanya Ayu ya? Emang lu siapa? Masa lupa sama gua? Siapa ya? Temen dulu waktu kecil. Yang siapa ya, Mel? Ya, Ngomong, kalau ketemu mah. Jangan baik. diem dulu, gua ngobrol dulu sama dia. Lu diem-diem dulu apa? Masa lu lupa? Bener lupa siapa ya? Gua Jiung, masa lu lupa? Oh, lu si Jiung, anaknya Bapak Niman. Iya, gue baru inget. Lu udah punya anak berapa, Ung? Udah 3 yuk, gua anak gua. Apa sih? Nomor teleponnya. Bentar dulu. Lah, udah banyak dengenan. Itu temen lu ngapa itu lagi bisik-bisik bae sama lu? Iya, nih mau kenalan sama lu yuk. Boleh nggak? Bilang, gua mau kenalan lu. Ngoceh bae apa bae sih? Yuk, maaf yuk. Agak budek temen gue ya. Nggak apa-apa kalau emang dia budek. Gua maklumin. Siapa, Bang? Namanya Oh, siapa, mau Bang? kenalan. Udah ramal. Udah ramal ya? Abang namanya Kenalan siapa? loh. Kenalan dulu. Oh. Mayor. Udah. Mayor. Ayu. Mayor. Ayu. Oh. Net. Temen lu parah amat, Ung. Budek. Udunya pakai isyarat. Emang dia ngapa itu bocah jadi begitu? Ya, waktu kecil ya kena sawan bangke. Yuk, lu di sini ngapain? Kata gue lagi nungguin abang gue, ini gue minta jemput. Lama banget abang gue dah. Ah. Oh, tapi lu udah telepon? Udah tadi. Ditungguin, ntar gue nyampe kali. Dia datang sama siapa? Kata dia lagi tungguin abangnya. Dia mau jemput sama abangnya. Tuh mana kagak denger lagi, wae, dah gua ngomong dah. Ya duduk ya. Duduk ini, temenin. Ya, ambil nungguin abangnya dia datang. Iya nih, abang gua lama banget ya. Ah. Berapa kali dia? Iya ya. Apa gua telepon lagi apa kali ya? Coba telepon lagi, yuk. Kalau gua telepon dulu deh. Halo. Lama amat sih. Cepetan ngapa? Udah gua tungguin di sini cepetan. Ya. Si Ayu pulang ke Depok aja pakai keder lagi. Nggak, gue jemput, gue lagi malas buat jemput juga. Suwe banget nih bocah. Itu dia abang gue. Lama banget sih. Lu pulang cuma dari sini ke situ aja keder lu. Kapan dulu ini bulakan, sekarang udah jadi taman ya kan gue keder di. Lu sampai sini dianterin siapa? Sama temen gue tuh. Lu mau kenalan aja. Oh. Dari Cinere temen gue. Jono teh. Makasih ya udah nganterin adek saya ya. Ya. Udah lu lama banget sih lagian. Sudah, sorry, maaf. Lah, tuh bocah ngapain? Lah menin gua dari tadi di sini. Dia itu kan si Jiong bapaknya, anaknya Bapak Niman. Iya, dia mah gua tuh kenal. Bocah brengsek tuh di sini. Brengsek. Brengsek sekarang dia mah. Lu kurang terima kasihnya aja. Tep, adek lu gua jagain lu dari tadi. Nggak dijagain, gua udah gede dia mah. Udah pulang yuk. Buset yor, kita main tinggal we. Yuk kita pulang ya, maghrib. Pulang. Mana? Pulang, mau maghrib. Oke. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wow, ini. Jadi kalau bareng-bareng ini namanya. Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Ngapain lu situ sendiri? Tampang muka lu kusut amat. Bro, sini boleh nih. Ayo. Boleh gak gue duduk sini? Digoyor. Yor. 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 Woi, Di gua. Udah dapet THR lu seneng banget muka lu. Ay, sedih. Ya Allah, kenapa saya dapet temen kayak gini sih ya? Aduh. Alhamdulillah temen gue senang banget sampai menyebutnya. Seneng gue ngeliat temen bahagia. Ya, dah, ya. Cuman ngomong-ngomong, kagak ada kopinya ini. Menan ah, ngomongin kopi mulu. Di gue yor. Sedih, gue sedih. Emang sedih ngapa? Ini kan puasa terakhir yor. Besok kan udah lebaran. Maksud gue, yang gue sedihnya kira-kira ketemu lagi nggak nih puasa buat tahun depan? Jawab dulu, tadi lu sedih ngapa? Astagfirullahaladzim. Lu tadi diem baik lah, gua jadi diem. Lu kagak jawab gua. Ini puasa nih, terakhir. Besok lu lebaran nih, lebaran besok. Ya kan? Maaf-maafan. Yang gua sedihnya, tahun besok ketemu lagi enggak? Cuman masalahnya tahun besok kita masih ada umur kagak? Itu dia yang gue pikirin, Yor. Makanya gue sedih. Masih ada nggak umur kita untuk tahun depan? Jawab dulu. Lu tadi diem baik. Masalahnya umur kita masih ketemu gak tahun depan? Iya, itu dia gue sedihnya. Kira-kira umur kita nih masih ada nggak buat tahun depan? Gitu maksud gua. Ya mudah-mudahan sih umur kita insya Allah ya adalah. Amin, mudah-mudahan kita masih bisa ketemu lagi ya. Amin, betul. Sebenarnya gua lagi nungguin Bang Haji nih, Yor. Gua ngikut andil daging. Lu denger gak gua ngomong? Lu ngomong. Astagfirullahaladzim. Gua lagi nunggu Bang Haji. Gue nyikut andil daging buat lebaran. Katanya nih hari ini katanya daging mau dianterin. Daging apaan? Di daging sapi, Yor, masa daging onta. Daging apaan? Astagfirullahaladzim. Daging sapi, sapi. Oh, daging sapi. Iya, bukan Ngomong onta. dari tadi. Gua ngomong lu diem mulu. Aduh, capek. Nggak ada lagi apa orang ya yang bantuin gue ngomong ya? Aduh, aduh. Assalamualaikum. Salam. Salam. Lihat ntar. Kang Kopi. Lenggang bae daging saya mah, Bang Haji. Itu mau ngomong. Tadi kan itu daging udah dipisah-pisah. Udah dipisah-pisah, udah ditaruh di pojokan. Itu daging bungkusan buat lu hilang. Waduh. Keder gue nih. Terus mau gimana ini? Apa tahu anak buah gua yang jual? Apa orang lain ada yang ngambil? Gua tinggal tulangnya doang ono. Aduh, Enak itu daging buat disemur. Enak apaan orang tulang? Enak pak yang ketupat. Ya. Astagfirullahaladzim, tulang bukannya daging, itu lagi ngomong. Tulang, tulang. Wah, itu dia mantep itu. Semur. Ya. Belum tahu. Sekarang baru tahu kan ngomong sama dia kayak gitu. Pusing aja Bu Haji dari tadi. Iya. Kupingnya parah banget dah. Budek ya. Lu yang budek. Orang salahin. Tulang. Dan tulang, nih, tulang. Oh. Apa? Semur pasti enak itu. Tulang semur. Iya. Lu yang makan ya. Ah, Ya. elah. Cobain dulu. Ini urusannya saya diomelin bini saya nih, Baji, kalau begini nih. Ya gimana tuh? Gua udah paci-paci itu daging. Kamu balikin baik duitnya. Iya, dibalikin ke percuma, nggak bakalan dapat udah malam gini, mana ada orang jualan daging jam gini. Ya udah balikin aja dah duitnya dah. Terus beliin ikan pedak aja dah. Udah, Ung. Gua pulang dulu, ngambil duit. Duit lu yang gua balikin lagi. Ya udah pulangin dah. Gimana nggak kebagian? Iya. Ya. Ya. Mau di sini ya. Assalamualaikum. Salam. Pakai salam. Jadi juga lo besok nyemur, mantep lu. Bagi-bagi gua besok ya. Gua kalau mau ngomong sama lu, gua lagi kesel juga. Ah, Larang nyemur, tambahin enak baik. tuh. Buset daging. Udah tadi gua sedih, sekarang dibikin kesel lagi. Ah, lu mah nambah-nambahin baik. Ah. Nah itu mau diambil itu dagingnya. Ya, Om, kalau semurnya udah matang bagi gue ya. Ah lah. Orang dagingnya nggak jadi, dagingnya hilang. Kalau semurnya udah matang bagi gua. Jawab. Lu mah bikin gua sakit hati lu mah. Ung. Matang bagi gua. Lu menyiksa gua, ah bikin darah gua naik. Udah. Takbiran lu malah berantem. Begini. Ini orang apa lagi ya? Lu kan berantem lu berdua lu. Siapa yang berantem? Ini. Dia bukannya apa, dia tuh bikin saya emosi baik. Ah, Kenapa dia? ngomong gue sendiri tuh sama dia. Ah, Mau ngopi. Itu si Jiung. Masa mau masak daging aja pakai guling-gulingnya saking senengnya pisan itu. Ya, lu juga sih, Ung. Mau lu nggak bagi dia semua. Udah buset nambah lagi baik nih orang PA nih. Ah, dah bikin puyeng baik kepala gua dah. Tuh kan. Laporannya semua sama gua. Gue punya teman kayak gini itu aja gue udah stres, tambah lagi nih atau lagi, aduh. Tuh. Nggak tahu, gua mau misahin lu berdua kelihatan kayak mau berantem. Bukan begitu ceritanya. Nih saya ceritanya. Iya, lu iya, jangan nyampur-nyampur aja lu ya. Iya. Nih, diam. Saya kan udah mesen daging sama Bang Haji. Iya. Saya nungguin dari pagi nih Pak Agus sampai waya gini. Ah. Saya kopi pahit satu. Diem, bagi cerita diem. Diem. Kagak ada kopinya, mesen kopi ya? Salah, masih ngomongin. Kan saya nungguin. Bang Nah, Haji. itu dia pahit Ya banget Allah, itu. dia lagi Enak baik banget nyambur. Daging, Daging. Oh, daging. Iya. Bisa diam nggak lo? Dengar sama gue. Hei. Hei. Ya, diam ya. Diam. Tadi kan Bang Haji dateng nih. Iya. Nggak taunya daging saya hilang, Pak Agus. Jadi bukan berantem lu berdua nih? Ya bukan, dia mah bikin saya emosi baik. Orang saya kesel sama Bang Haji. Bukannya itu kopi daging lu daging. Lah kan saya bilang, Ada minta kopi. Daging. Kalau udah mateng bagi saya, dia seneng banget. Lu seneng katanya gitu. Menan ah. Nggak mau baik cuma. Udah jangan berantem lagi ya. Itu mau terus kerjaan gua. Siapa yang berantem lagian? Ya. Ya, ya. Lapor-lapor aja gua ya. Bikin kopi, pahit, pahit. Gua mau pulang. Pahit ya. Nih, Ung. Gua balikin duitnya. Ya. Ya. Ambil ya. Heeh. Gua minta maaf. Iya, ya. Ya. Ya, saya Kalau mau maafin. tulang sih ada, tulang mau diolah mah. Enggak ada, kasih juga itu tulang mah. Mau. Iya, mau nggak? Mau dia mau masakin lagi. Tahu. Udah ya pulang ya, gua ya. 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 Kopi katanya. Salaman mulu. Pulangin duit gua. Nasi Padang atuh. Nasi Padang. Pakai rendang. Gua mau ke warung beli ikan pedang. Nah, iya pakai rendang. Ya udah, lu tungguin sini ya. Sampai lebaran gua beliin di Padang ya. Ya. Mana si Jiung nih? Buset dah, udah lama banget kagak nongol-nongol, suruh beli nasi Padang juga. Suwe banget gue tinggal sendirian lagi. Ah, udahlah, gue pulang aja dah. عليك بتقوى الله فإنها جماع كل خير. صدق الله وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم فبلغ رسالة وأدى الإمانة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده. Ada lu ada? Kira gendut. Iya. Kapan baliknya? Lama dah pokoknya. Lagi pakai nganuin adek gua lagi lu. Kami keluarga besar Dokter Kreator Channel mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1 Syawal 1443 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin.